mexico siamo in mexico stiamo andando a capo per arrivare a capo c'è 1750 chilometri di questa testa rossa siamo sulla postrada del mare ma dura molto poco dura 100 chilometri e poi di là la strada diventa proprio india guarda guarda dove siamo! io non l'ho mai visto! non l'ho visto! cos'è successo? cosi ripunto in piano? che figa! era il mio sogno della mia vita di fare questa cosa qui proprio sentire l'urgenza dell'acqua in deserto non provarti a fare questa cosa a casa perché è molto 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 pericolosa amore guarda sotto questo dove c'è il basso della cactus c'è una roba guarda lì sotto non ti vede che è un po' bagnato? ha visto che è un po' bagnato? ha fatto pipì? no! cos'hai fatto? no questo è un tipo di cactus e quando vedo un biondo vengo! buon viaggio ti sembra il caso di fumare una roba così in macchina? io voglio entrare al mare abbastanza presto amore allora noi siamo qui a messico alla paz dietro di noi c'è una spiaggia si chiama spiaggia de paz altre parti del mondo c'è guerra ma qui c'è un veramente bacio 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 i say hey joe where you going with that money in your hand well i'm going to see my woman you know i heard she done messed around with some other man i heard she did you know i'm going downtown i'm gonna buy me a blue steel 44 i'm gonna buy me a blue steel 44 you know i'm going downtown and i'm gonna buy me a blue steel 44 i'm gonna catch up with that girl she won't be messing around on me no more you have visto il pan money? well i say hey joe where you going with that gun in your hand i know i think it's an ora well i'm gonna buy me a blue steel 44 it's still in the sky